ГТО Дэгит күрэс федерацията, спорт министиэристибэтэ уонна саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа холбоһук кыах сайын диэн бырайыага салҕанан барар. Салгыы бүгүн көрүөхпүт мырааҥҥа сүүрүү бронежилеттаах. Бу көрүҥҥэ буоллаҕына дьэ олус интэриэһинэй. Билигин хамаанданан сүүрэллэр. Хамаанда иһиттэн икки эрэ киһи хаалар. Билигин утарылаһааччылара бэйэлэрин хамаандаларын киһитэ буолар. Ааспыт биэриигэ хамаандалар тардыыны көрүҥэр илин-кэлин түһүспүттэрэ. Хас биирдии кыттааччы хаста тардыммытынан хамаандатыгар очко ааҕыллан иһэр. Кыттааччылар тардыммыттарын ахсаана эбиллэн, уопсай түмүк тахсар. Бу көрүҥ көрдөрүүтэ маннык. Бастакы миэстэ Рустам Мубараков хамаандата 167 тардыныы. Иккис миэстэ Ньургун Пинигин хамаандата 111 тардыныы. Үһүс миэстэ Василий Каратаев хамаандата 83 тардыныы. Төрдүс миэстэ Гаврил Винокуров хамаандата 45 тардыныы. Мырааҥҥа сүүрүү түһүмэҕэр хамаанданан буолбакка, хамаанда иһигэр бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар киирсиэхтэрэ. Түөрт хамаанда мырааҥҥа күрэхтэһэн, кэлэр көрүҥҥэ күөн көрсөр иһин кыахтарын холонуохтара. Бу сүүрүү көннөрү сүүрүү буолбатах, туһугар эмиэ уустуктардаах. Хас биирдии кыттааччыга тэрийээччилэр 9 килэлээх бронежилеты түҥэттилэр. Ыйааһыннаах жилеты кэтэн, бөҕөстөр мырааны дабайар сорудахтаахтар. Кыттааччыларга барыларыгар услуобуйа биир, анаабыт курдук айылҕа мэһэйдиир соруктаах эбит, ардах түһэн ибиирэр. Ол түмүгэр сүүрэр сирдэрэ бадараанынан көрөн сытар. Ардах быыһынан халтыраан мырааны дабайар манан аҕай дьыала буолбатах. Мырааҥҥа сүүрүү түһүмэххэ аны төттөрүтүн хамаанда кыттааччылара бэйэ-бэйэлэригэр утарсааччы буолаллар. Түөрт киһилээх түөрт хамаандаттан бу түһүмэх кэннэ икки хотторбут киһи сыыйыллар, салгыы хамаандаттан иккилии киһи хаалыаҕа. Ол аата 16 киһиттэн кэлэр түһүмэххэ аҕыс киһи ааһар. На старт! Внимание! Марш! Давай, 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 до конца работай! Давай, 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 беги! Тон үчүгэй. Токи була мен туун расстояниетын ыраах буолан абытым. Кылгас эбит, более спринт хаус. На скорость, онан этот, выносливость суох, короче, грубо говоря. Быстрота, резко, дерзко. Тонна булана бу команда иһигэр күрэхтэһии буолан, хайдар ону куһама асадыктаах. Бэйэн дьон кытта, олора иһин биир биһилиин элбэх этап аастахпыт те. Ол иһин булан өссө чугаһаан биэрдибит, өссө бэйэбитин өйдөһөбүт диэбит курдук. Онна бу билин кэлэн баран маннык против турар ааспыттара хайдаа эрэ көрүү. Ата күрэхтэһиин күрэхтэһии, ол иһин була нормально. Дальше баран иһэбит. Төшөбаатык хүрдүбүт, гынан баран үһүс кэллим. Ити бронежилетым баттыр буолан тыыным тиийбэххэ хадьар эсте астыбын чугаһаан баран. А так барта чэй. Бронежилет наха баттыыр эбит. Баттыыр эбит аһааманнык. Күн дьыл туруга дьайар дуу? Ох, наоборот, үчүгэй баайалах тугара сумерки эйнеби курдук. Этап шөдүк аста януын сүрдүт под дождем эффектно. Хин ырахан курдук подъемтан. А так еще финал охранять дальше. Сибэтям не ратта. Так еще. Хата станция кылгас баҕайыбыт туруору баайыһыыр. Хата төһө баарынан, төһө кыах баарынан. Сүүрэ сатаатым. Ата противниктарым күүстээх эр дьоннор Таны оннук диэбэккэбин, наһаа хаалбаккабын эккиртэ сатаатым. Халтыраан иин буота хайбыта? Халтыраан икки тохто ыстым. Но уйунан тиийэн кэллим. Аа, диди. Табаарыспын, тренербин, убайбын Васяны дьээбилиибин. Тэҥҥэ дьартаҥпыттар аттаҕа дии. Биир залга дьартанабыт. Тики тренерим булла. Убайым курдук киһи. Онно били кини хайдах үүрэриттэн били темпом көрөм диэн үүрбүтүм. Онно били олох маннык ыган кэлбити эппитим. Онно олох тутар бытта темпобун. Туппутун кэнэсэ эсэ уонна картык кайдаар эргиллем. Тутух булла. Харазы питтере били тух те. Телевизор шоу диэ курдук тух булла били. Манна биһи олох били өлө өтө тарамбана хайы бака больше туохтахаби үөрэ көтө дьону кытта билсэ көрсө оонньуу диэ курдук. Оонньуу курдук сыһыаныахха наада. Оччо били кыайтардаха даҕаны наһаа били хомолтото суох буолар. Кыайдаха тэм биирам. Аата бэйэм кыахпынан шыбаады күйдүм. Бу кыах проект диэн хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕынан кыттар туга. Онон көрөөччүлэр эмиэ бэйэҕэ кыахтаманнык дьарыктаныахтааххыт. Бу биһи сүүрбүт кыттыбыт түһүмэхтэрбитин бэйэҕит эмиэ боруобалаан көрүн. Сүрдээх үчүгэй, бачча үчүгэй айылҕаҕа бу дойдубар маннык доҕотторбун кытта сүүрэ сылдьартан олох дуоһуйдум. Бэйэм бэйэм киириибэр булан үсүһүнэн кэллим. Икки үрдээх түргэн уолаттар эккирэтэ сатаан бамматта кыахпынан киирсэммин үһүс кэллим. Уонна бу түһүмэхтэн туораатым. Аныгыскы түһүмэххэ уже уолаттарга ситиһиини баҕарабын. Үрдээх интэриэһинэй киирсиилэр булуохтара. Онно бэйэм биир дойдулаахпар, бырааппар Малышев Ньургуҥҥа ыалдьабын. Бу проекка соһон аҕалбытым эдэр уолу. Аны уол кыахтаах, бэйэтин шиваты көрдөрө сылдьар. Онон аныгыскы түһүмэххэ бу опыттаах кроссфит уолаттарыгар кытта үчүгдүк киирсиэ диэн саныыбын. А, то бастыгынан сүүрэрбэр бастаан стартка тэҥҥэ сүүрбүтүм. Ыйааһыным улахан буолан иһин скорость маннык бирайдыга түргэн бастакыга. Онтон сыырга таххыырга уже ыйааһыным ыараан албыта. Онно тугум тыынарым халайбата, вообще халайбатым. Атаҕым барбат. Уһун баатахтарбын тэбэ сатаан бытаан баайдык хамсыы дьоннорум куобах курдуктар ол атахтарын түргэн баайдык сыбыытааннар адьахайдар. Мин булах тайах курдук үүрэ сатаатым ттан үһүс кэллим үчүгэй. Улахаҥҥын гынан баран хардын киэҥ буолуохтаах. Аа, хардыы киэҥ туохха хыыры таххыга туох биэрбэт. Преимущество биэрбэт эбит. Ол иһин кыра кыралаан хыыры хүүрэргэ кыра кыралаан хүүрдэххэ хатанар эбит табыгастаах эбит. Маладьыас, эҕэрдэ. Отон биллэр бу чэпчэки ыйааһыннаах сымса дьулус киисэ сатаатыбыт. Билэбит хаама үчүгэй биһи быһылах. Сүбэбиинэн киирбитэ мин киниттэн икки хардыы хаалаһап. Онтон бу Ытык Хайа Ытык Хайаҕа бэйэм инники хүрээччи сүрбэтээн биэс сыл буолбут эбит. Ырааппыт эбит. Дьалтаныаххына эбит. Ытык сиргэ оннук оҥорбуккут үчүгэй эмиэ. Тон бары көхтөөх баатыгар кытынныбыт. Интэриэһинэй түһүмэх буолла. Ол ата эн холобура жаргым тиийбэтэ дии саныыбын. Туох итэҕэс буолла дии саныыгыный? Онтон туох бу? Масса саас решать бу. Онно бастакы ити стартка халтырыйаабытым да. Охтоһуспутум. Бүтүрүйбүтүм. Онтон ситэн ылбытым. Бастакы ити туруру подиумҥа хиппитим, онтон киһим эс ситтебэппин гаста. Еще бай финиш болды. Онтон икки кидим. На старт! Внимание! Марш! Ата, үчүгэй эбит маннык бастакыбын көрөн көрдүм. Кылгас дистанция буолан нормально эбит. Максимально выкладывайся гынным. Онно бастаатым. Халтырыан, халтыраан эбит. Ардах түһэн. Чуть-чуть халтырыйар. Халт. Это кырты халтырыйар иһин бир. Сүрэн стахана. Это бу үчүгэй һэ. Но бу халтыраан ос буолан халтырыйдым аай. Хатар атах таҕа моччу туһуох. Но уна булут батты. Ардахта айан баай буолан киһи настроениетын ааҕуох. Атаак ото. Дьарыктаммат уол диэтэххинэ оттон бу профессионалларга киирсэ сатаан. Түшүөппүн диэн анаа үскээтэ. Онуттан аныскы үс сезоҥҥа невозможное возможно оҥоруоҕум. Этэҥҥэ буолан миэхэ ыалдьыбыт көрөөччүлэрбэр барҕа махтал. Баҕарыам этэ эһиэхэ туох баар кэрэни, үчүгэйи, сырдыгы, үтүөнү, онуттан бу орто дойдуга баар туох баар кэрэни. Сиэрдээх буолун, саха буолун, айкара өбүгэлэргэ сүгүрүйүн, онуттан этэҥҥэ буолун диэхпин баар. Ха, Юрий да, Юрий şey булла. Әлді врачымын, нешеді күйдім. Тым халамыт. Антан кәһін. Тақырып бит халтырия жар. Бу кроссовка бадаран олох сыста жар. Олен атақпы тайран қалыр. Тононна. Шүй, отыр шөйдір. Бирик. Төдүскэ үс кини кытта олох тэҥҥэ финишка. Оны финишка чугаһама кыратык эппиттэр. Киирэн билдим. Аны кытык. На старт! Внимание! Марш! Давай, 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 Руся! Ага. Сейчас, сейчас сказать. Какие ощущения? А, ну, круто. Спринт – это моя тема. Спринты я люблю. Вот. А, особенно такие на пересеченке, где надо больше позакисляться. Тут решает частота работы ног. То есть сила проталкивания, конечно, решает, но чем чаще будешь нарабатывать, тем сильнее отрыв сделаешь. Вот. Как база у меня не спринтерская, а просто хорошая предрасположенность есть. Поэтому я это, ну, за, за это задание не переживал особо. Расстояние такое же маленькое. Время дистанции спринтерское 20 секунд максимум. Даже меньше, по-моему. Это я не засек. Но не успеваешь устать. Ну, в конце чуть-чуть как бы накрывает, как, как это бывает на спринте. Если бы было вон оттуда, да, где-то метров 400-300, тогда бы вообще жестко было. Конечно, к концу захода вот такие кроссовки становятся. Ноги грамм на 300-400 как будто бы тяжелее становятся. Вот. Ну и протектора вообще нет, скользят. Но все равно нормально. Я результатом доволен. Там все хорошо. Мэһэйдээбит элбэх бадараан мэһэйдээтэ. Онно кыратык фальстарт буолаалла. Арый хойут сүүрэн кэстим. Таттан биир уолаттарым уровеннара улахан эбэт. Тан шүй уровеннаах уолаттары биир тэҥник кытынным диэн бэйэбэр шүй аныскы өссө шүдүк дьарыктанан хайаан шүдү бэлэмнээхтик кыттам диэн Аха, тохта эшей ох, барыта шүй. Бу бронежилет меха улаханын мэһэйдээбэт. Тоойторгун бу Соторутааҕыта Мёрф комплексын оҥорбут, эмиэ бронежилеттаах сүүрүппүт, тардыммыппыт, отжимайся, отжимание уонна приседание баарта. Ол иһин тоже быйыл дьарыгым үчүгэй буолан упсанан ыарырҕаппатым. Пока үчүгэй киһибин. Хас кэллигин? Иккис кэллим. Забегпар иккис кэллим. Биир забегпит самый туох это күүстээх забег это. Оны ти курдук бирге дьарыктана сылдьар уолаттарым. Онно мен то сүүрэрим инна основной задачам Рустам кэнтэкис кэлиэхтээхпин дьэ. Онон уже былааммын толордум. Холобура, то Коля атын көрүҥнэргэ үчүгэй гынама кини сүүрүүтэ арыый тоҕус. Мин сүүрүүм үчүгэй. Онно Дыгын, ата Дыгын темно лошадка буолла. Биллибэт кини Өймөкөөн уола постоянно хайаларынан хаама сылдьар киһи. Онон эмиэ үчүгдүк сүүрэн биһэн сэппэт ол иһин халлар этим. Онно Рустам эдэрэ бапылан спринтер. Мен холобура бу кытта сылдьар уолаттартан барылартан арыы аҕа саастаахтар буолабын. Ол иһин бу топ-8 киирбиппиттэн үөрэбин. Уже аныгыскы заданиебин көрөн дьон ол иһин күспүн наһаа барыһараабат. Иккис иһэбин уже иккис киирэбин диэмин уже он уже до конца бардым. Ол куттан меха холобура мен халтарыйбатым мен. Хатан. Эрдэ сүүрүөм иннинэ былааннаабытым хайдах сүүрэрбин, манан барабын, манан барабын диэн атахпын маннык үктүүбүн диэн барытын былааннаабытым ол иһин холобур миэхэ бадараан да мэһэйдээбэтэ. Уже эрдэттэн атахпар бадараан сыстыа диэн билэр этим. Ол иһин уже ону иһин улахаҥҥа уура сатаабаккабын бэйэм былааммын толоро сатаатым. Именно былааммынан сүүрдүм. Он килэ ыйааһыннаах мырааҥҥа сүүрүү элбэҕи быһаарда. Онно эбии ардах, халтараан, бадараан бу барыта кыттааччыларбытыгар харгыстары үөскэттэ. Бу хомойуох иһин 16 киһиттэн аҕыс киһи биһөньууттан туораата. Аҕыс хаалбыт киһи халҕыы полоса препятствий барыахтара уонна биирдиилээн кисиэхтэрэ бириэмэҕэ. Онтон хаамый инники көрдөрүүлээх алта киһи биһиэхэ полуфиналга киириэҕэ. Мырааҥҥа сүүрүү түһүмэҕэ күүстээхтэри, кыахтаахтары сүүмэрдээн аҕыс эрэ кыттааччыны хаалларда. Хаалбыт аҕыс күрэсчит салгыы мэһэйдээх сүүрүү түһүмэҕэр күөн көрсөллөр. Тэрийээччилэр толкуйдаабыт судургута суох сорудахтарын хайа кыттааччы бастыҥ бириэмэннэн толорор эбитий? Три, два, один, старт! Три, два, один, старт! Отключилась у меня камера. 2, 1, старт! Аҕыс киһиттэн бу мэһэйдээх сүүрүү өссө эбии кими туоратар эбитий? Онон аныгыс биэриигэ биһи билиэхпит алта хаамый кыахтаах, күүстээх дьон ким хаалар эбитий?